Attitude Irien vend da ginnig dehors rééquipé à saucisson de chocolat. Don't day! Redevo deoc'h kaout, 50 grammes a pevarugen chokolat, 10 grammes a pevarugen amande, 20 grammes sucre, un nu, 20 grammes krank kokos rasklet, 40 grammes a tregont gwispid, 10 chamallow, hag un tamm suklin evit ar c'hin kladur. Troc'het ar chamallow e tammoù bihan. Aze, troc'het meus dre c'hwer bep chamallow. Goude bezañ troc'het ar chamallow, torret ar gwispid e tammoù bihan. Torret ar chokolad en ur volenn. Hag ouzhpennet an amann. Teuzet en dourgip ar chokolad hag an amann. Mez an tamm, ouzhpennet ar sukr ha meskit. Ouzhpennet an nu ha meskit adarre. Ouzhpennet ar krank kokos rasklet ha meskit c'hoazh. Ouzhpennet ar chamallow hag ar gwispid. Ha meskit ur wech diwezhañ. Lakit ur film mezel a stennadus war an daol hag ouzhpennet ar meskaj warnañ. Serit ar film a rolet an eeun evit kaout stum ur saucisson. Lakit ar saucisson riennerez e padenn nozvezh. An devarlec'h tenit ar film eus ar saucisson hag evit echuiñ ouzhpennet ar suk lindr evit ar c'hin kladur. Setu prest no peus nemet da troc'hañ evel ur gwir saucisson ha devinañ. Kalon vat da!